Manbulise kumama uBishop Bishop Mkhabeni bese bulisa umongameli bulise otata befundisi bonke nomama befundisi bulise otata nomama abantu abatsha no Sunday school ngelihle igama lenkosi uYesu amen. Ndinibulisa ngegama lika Yesu amen. Before ndingene kwisihloko sethu esithi umthandazo amen. Umthandazo ubungatyhila kuqala ndifuna sijonge into phaya kuncwadi kaGenesis 12 from verse number 3 sibese sibethela izandla abantu abasindwendweleyo namhlanje egameni lenkosi uYesu sibethele nje amen. Praise the Lord. Abantu basehondeyini abanye bakhona balele ezindlini amen. Icawa asizuyivala bazalwane noba besivalile unyanga wethu besimenzile i-end year conference but icawa ithwani bazalwane ayivalwa ilento sisuka nathi ngapha eMonti size apha every Sunday because icawa ithwani ayivalwa amen. Now nifikile ku Genesis chapter 12 verse number 3 because ndifuna unifundisa ukuba how is important before ndiye kwi prayer how is important ukusikelela uSirayeli because you need to understand noba imeko zithini iSouth Africa ilento kubalekile bas every Sunday we bless Israel because South Africa is against who? Israel amen. Of which ukuba uke waqalekisa uSirayeli wenziwa ntoni nawe uyaqalekiswa amen. Funeke siyibambe lonto everyone who blesses Israel become blessed amen. Akana sekunoburongo but kufuneka umthini uSirayeli umenga kuwe umsikelele ikhona bazalwane because sisizwe sikaThixo and uThixo izwi lakhe akalijiki ube lithethile izwi lakhe ulithethile amen. Ndicela ke sifunde bazalwane it's important that noba sowulapha ebandleni umsikelele uSirayeli ubalekile umthini uSirayeli sikelele noba sowusendlini kwakho bless Israel amen. Check again masiyeni ke uthini uThixo uAbraham uthini uThixo thetha mazalwane uthini uThixo verse 3 I will bless those who bless you. I will bless those who bless you. Those who curse you, I will curse. And those who curse you, I will curse. All the families of the earth will be blessed through you. All the families of the earth, all the families of the earth will be blessed through Israel. Through Abraham, because Abraham is the one who is blessed. Now we are enjoying, because we are the seed of Abraham. We are enjoying those blessings that were upon Abraham. Amen. Now, once you bless Israel, automatically you become blessed. Amen. When you just bless Israel, then automatically you become blessed. We are sigeleleke kawufunde isiXhoseni nakwelinye noba nginoncoko noba sisiXhosa esidala isiZulu sithini ngiyababusisa babusisa nabakuqalekisa ngiyakuqalekisa imindeni yonke
yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Yonke imindeni izawubusiswa through Israel. Sizawusikelelwa nguThixo through Israel. Amen. Insikelelo yethu ilinked kuSirayeli bazalwana. Amen. That is why it's important. Noba sekuxoxwa ungakulinge umenga kwelinye ilizwe kodwa imanga kuSirayeli. Amen. Ngoba ungumntwana kaThixo. Ithini sifuna uncobo yena sithandaze emva koko. Sisikelele uSirayeli. Ndifuna siyithathe with a meaning. Zonke izizwe zothamsanqeliswa. Ndithanda le kaZandi isiZulu sithi yonke imindeni. Ayithethi ngasizwe yona, ithetha families that they will be blessed through Israel. Amen. Hallelujah. Neyivala nto bazalwane mama. Insikelelo yakho, just bless Israel, you will see yourself blessed. Because you are blessing the nation of God. Nikhona bazalwane. Never curse Israel. Never uthethe ugibisela amatye kwaSirayeli. But thumela insikelelo kuSirayeli. Then once you do that, you become blessed. Amen. Hallelujah. Nayibona ii-secrets. Bazalwane siye sithandazele izinto kanti zizinto esingadingi uba sizithini. Asidingi ukuyithandazela uba masibe sikelele. But verse nje wena uthi ndisikelela uIsrael. Then uThixo pha ezulwini yena uthini? Ndisikelela wena. Amen. Israel, Lord, we bless Israel. Then when you become blessed because of Israel. Amen. Can we bless Israel now? Our Heavenly Father, we bless Israel, your nation, Heavenly Father. Even Kosi during this time, Heavenly Father, was Israel, Palestina, no Israel. Father, we are praying, oh God, and bless your nation, protect your nation, protect your people in the mighty name of Jesus. We are blessing Israel. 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 Bless you, Israel. We bless you, Israel. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are blessing you, Israel. In the mighty name of Jesus. We are blessing you, Israel. In Jesus' name we pray. Amen. You are blessed. Tell your neighbor that you are blessed now. It's Meza, you are blessed. It's neighbor, you are blessed. It's Makelwane, you are blessed. It's Makelwane, you are blessed. You are blessed coming in and going out. Hallelujah. Because you have blessed the nation of God. Once you bless Israel, then God will bless you. Amen. Master, ngokoleke ngomthandazo njengoba sowusikelelekile uhleli kweso situlo uthweni ungakuphinde abo basikelelweyo angeke baqalekiswe. Niyayazi lento kuthiwa insikelelo nozama ukuqalekisa akakwazi ukuqalekisa. Once uThixo declares that you are blessed, nozama uthetha amazwi phezu kwe-altar yakhe, amazwi asanyibilike phezu kwe-altar yakhe, because you cannot be cursed if God blesses you. Nikhona bazalwane? Never. Nibuze kuBalaam and Balak. Nikhona bazalwane? Nibuze kuba? Yeah.
They've tried to curse Israel, but they could not. Waba ngayoma kwinxoxoyi kwathi aqalekisa wathi ndiyamsikelela Israel. Kwaphinde wamsa kwenye indawo wathi ngamqalekise wathi ndiyamsikelela. Nikhona bazalwane, uzawuthi ehleli phezu kwe-altar yesibingelelo sobumnyama ezawuzama ukuqalekisa athi ndiyamsikelela uMelikhaya. Because you are a blessing. Once God blesses you, you will never be cursed. Amen. Masithileke ku Ephesians chapter 6 verse 18. Andifuna nje ukufundisa bazalwane. I'm praying that uba uancede ndingashuma but ndifundise. I want you to understand umthandazo, lento okuthiwa ngumthandazo, because once you understand umthandazo akhonto inoma phambi kwakho bazalwane. Once you start to pray akhonto inokwazi umelana nawe. Once you start to pray nikhona bazalwane, once you start to pray into yamisa ministry of Jesus Christ kukuthandaza, because Jesus was praying. Shaya lamaska. Wayithanda umthandazo ka-3 in the morning uKristu Yesu, because there's power. And during that time wayithandaza aye kuThixo ngomthandazo ekuseni ithi abafundi bakhe balale, but he will continue to pray. Because prayer, there's power in prayer. Kuqhawuka izibopho ezinzima through prayer. Yeah? Kudilika amadwala through prayer. God levels every mountain that is before you through prayer. Because prayer, kumele bazalwane xa sikholwa uba prayer must be our lifestyle. Oh, Shakatayaba. Uyaya, Sente Yakasia. Are you there in the book of Ephesians? Because even umthandazo lo, there's a way that we should pray. Abafundi bakaYesu bayabuza, Yesu sithini ke ukuthandaza, eh? Then uYesu is explaining to them how to pray, eh? In chapter Matthew 6, uyabafundisa uthi xa nithandaza yithani bawo wethu. That means acknowledging that you are praying to God. Yeah? Bawo wethu osemazulwini. Now, and when you come before him, understand ukuba ungcwele uthi maliphathwe Nkosi ngobungcwele igama lakho. Oh, is secret of prayer. Kukhona izinto ekufuneka uzenzile to unlock izinto zakho ezivalekileyo. One, when you are praying, understand that you are praying to God the Father, and ukuthandaza God the Father through Jesus and in the Spirit of God. All right. Now, njengoba uthandaza, now understand ukuthi for you to unlock ukwazi umthandazo wakho, yiba nento enhliziyweni yakho ukuthi Nkosi mandiliphathe ngobungcwele igama lakho. Because ubungcwele yiyona key esenza ukuba uThixo asive. Asiviwa ngenye into, siviwa ngantoni? Mqwethu meza ithi bangcwele meza. Uba sowungcwele, praise God. Amen. Athi maliphathe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike. That means the kingdom of God might be established emhlabeni njengokuba senziwe emazulwini. Kungene ke ngoku izicelo zokuba sipheke ngoku
Uyabona ukucela kukuphi? Kusekupha phakathi esidididini ucela, siphe namhlanje isonga sethu semihla ngemihla usixolele izono zethu njengokuba nathi siyabaxolela abo, siyabathini abo. Ngawubuze uyaxolela nameza, siyabaxolela abo baso ngamanye amazwi usaza koniwa, mxelela umeza usaza koniwa. Shame andimsize lo usaza yotshata, usaza koniwa uthi shu. Praise the Lord. Uzawuqina, uzawulila ne. Praise the Lord. Because emtshatweni kuyaxolelwana pha, kuyoniwana pha, kuyenziwana pha, kuyanyathelwana pha. Praise the Lord. Nangoku ngafika usandana mhlawumbi bebenyathelene this morning, nayidala this morning. Hallelujah. Not ngenye imini nini, this morning. Praise the Lord. Kutheni uyayina ngale ndlela manje lebhukwe ndifuna iyayinwe ngale ndlela. Nini khona bazona koniwana. Kutheni wayiputyuza ngale ndlela le Colgate man, kutheni uyibamba kanje man, kuyoniwana phaya, kuyoniwana phaya. Uyathanda uje uvese nje ushika usinje, kuyoniwana phaya. But uba awuyiqheli lento yokuxolela, then awuzulunga bazalwane, siyonana. Praise the Lord. Bendoniwe ngokwapha bengxola ngoku sengixolile. Bendenzo nje. Bendoniwe ngabafundisi ngoku. But senditheni wo? Because once Christ comes, usenento enhlizweni wenza njani? Uzoshiyeka. Ukungaxoleli, it is a weight. Isabhoko. You-wait. Ikutsalelaphi. But imagnet when Jesus comes, efuna ukutsala, but le weight yongaxoleli ikudonsela phansi. Because ukungaxoleli sisono. Sisono ukungaxoleli. Sisono ukungaxoleli. Niyazi ba why isisono? Because ukungaxoleli, you can kill people. Ungababulala abantu. Ungambulala umuntu ngongathini? Ngongaxoli. Ungambulala. Ungamselisa neyeza letanki. Galelele ukutya angavuki. Ininzi into noyenza, ungambulala, ungamthengela otsotsi. Ininzi ukungaxoleli. Yilento kubalekile ude athi uThixo suqumba lide litshone ilanga. Akuthi wakhangela ilanga elilile ubani ukhangela ilanga eliphandle. Alikatshoni, hayi ke nisazawuqumba, alikatshoni. Kuthethwa ngelanga lokuba wena ungamke emhlabeni likutshonela ilanga. Malingatshoni ilanga usaqumbile. Mawungadufe usaqumbile. Amen. Phakama mfundisi. Hayi bendimthandazela ngendlela ethile yoba bendifuna avuleke amehlo. Abantwana bayaphela apha kule cawa. Praise the Lord. Amen. Nikhona bazalwane. Now, masiye ke ngoku understand le nto yoba when you pray sithandaza kubani? God the Father. Sithandaza kubani bazalwane? God the Father. Through who? Through Jesus Christ. Sikubani? Sikumoya oyingcwele. Funeke niyibambe lonto, because siyathanda ukuyenza impazamo thina abantu bakholwayo sisiniswayo. Siye sithi sithandaza kubani? KuYesu okanye sithandaze kumoya oyingcwele. Those are errors esizenzayo. But ithe izwi masithandaze kubawo wethu osezulwini ngegama lika Yesu. Sikubani? Amen. Funda ke Ephesians 6
uverse ngu-18. Ngako konke ngako nikhona bazalwane bami, ngako konke ukuthini? Ukuthandaza. Ukuthandaza kufuneka sithandaze ngako konke. Amen. Number 2, siyathandaza, siyakhunga. Siyakhunga. Esilungwini ukuthandaza zi-petitions, zi-petitions, Okay. Esinye isilungu sithetha nge-petition. I-petition yintoni bazalwane? I-petition yintoni? Zizinto ozisayo, like ke nibona i-petitions eziphethwe ngabantu abatoyitoyayo, babhale izinto that they are demanding. They are demanding. A petition, it's a demand. You are demanding. Because sine right of demanding izinto kutata wethu. Oh yeah. Praise the Lord. Ngokwe promises zakhe uba kaloku ubuthe wena tata ezwini lakho, you petition God through his word. Amen. Uthi tata ubuthe ezwini lakho uzawundenzela into ethile. Nikhona uzolo mama? Abantu bayoyika igama lithi njengoba umeli uthi request. Uyaloyika igama lithi petition. And ndiyamona ndifuna petition, because when you petition someone, you uthi wena ubeka imicimbi ecacileyo ethi mamela ke tata wam ubuthe wena. Now, when we petition God, once we are sick, we petition God according to Isaiah 53 verse 5. That is a petition. Ute in your word, by your stripes we were healed. In other words, you petition God. Amen. Nikhona bazalwane, you petition God. Ndifuna sibambeni, ndifuna uphume nelithi petition. Because it's not only praying ucela nje, but kwamaxesha apho uzawuyo hayi kaloku tata, hayi tata. Uyakhumbula onyana bam when kufika ibirthday zabo, ndiyayilumkela into endiyithetha before the birthday, because once ifika ibirthday uza ngalanto athi ubuthe tata, and ndiyabopheleka, ndiyanyanzeleka ukuba laa nto bendiyithethile ukuze i-credibility yam lo mntwana andithembe, kufuneke ndithembeke kulaa nto bendiyithethile. Oh shaya, anikhona bazalwane, uThixo uyathembeka kwinto ayithethileyo kuwe. Yibambe into uThixo ayithethileyo kuwe, ngoba ufika kwelo xesha uya kuye unyanzelekile ukuba makayenze ngoba utshilo yena. Utshilo. Yile nto asiwangawangisi kwamaxesha apho ndingavali namehlo ndiye kuye ndithi hayi kaloku tata ubuthe ngonyaka othile wathi wena kum ndijongile ndikuva kakuhle kwaye kwakungekho moya ngalamini, wathi kum ndingumntwana wakho, wathi umba ndikuwe izinto ndizawuzicela undenzele. Yinto ithethileyo leyo. Wathi wena mandikhangele wena, zonke ezinye izinto zakulandela. Ndipetitiona uThixo. I petition God ngokwezwi lakhe. Amen. In other words, when you pray the word. Thandaza intoni? Thandaza izwi. Suwanqa, thandaza intoni?
izwi. Thandaza izwi lakhe. Uthi Lord, izwi lakho lithi. Uthi Nkosi, izwi lakho lithi. You pray his word. Amen. You pray his word. Ungakuyithandaza enye into. Thandaza his word. Once ulithandaze izwi lakhe uyalenza. Amen. Ngoba akalijikeli izwi lakhe. Akalijikeli izwi lakhe. Akalijikeli izwi lakhe. Akalijikeli. Praise the Lord. Akalijikeli. Ivese ndiye kuye xa izinto zingahambi kakuhle ndithi oh Nkosi yini bawo. Akaloku ubuthe. Uthe wena ndikule ndawo ndiziswe nguwe nalapha. Nikhona bazalwane bami? Ndiziswe nguwe apha kule ndawo nguwe othe mandize apha. Praise the Lord. That's God. You petition God. Sisebhayi ngoku. Ante ibhayi ndifuna uyibona but uThixo wandisa kule bhayi ndantene. Ndingayifuni kwabantwana oyonela ndingayifuni tu ibhayi. But uThixo undisephi ebhayi babehlala ebhayi. No baba ndingayifuni ibhayi ndisandiyifuna ibhayi but uThixo undisephi ebhayi. Now my prayer ke ngokuba why undise ebhayi? Xa izinto zingahambi kakuhle ebhayi ne region le nditsho ngile ndithi kuye hayi awunondizisa apha mna kanti ndizifuna uzele mhlawumbe ndiziswe nguwe apha and akuzukonakala zinto kukhona because ukonakala kwezinto apha kuhlazeka wena. Waqonda uba makandongezele omnye umhlaba ndiyotshona eMossel Bay bandinika ibranch again another branch eMossel Bay. Just God. This when you petition him uyanyanzeleka enze noba imeko ithini. He petition him. I-petition yintoni ngesiXhosa? Sisinyanzeliso esento sesikhumbuza into ebeyithethile because uyamnyanzela ngalento uba Mambokwe ubuthe ngempela nyanga uzawundinika imali ethile. It's sort of a demand. You petition God based on his promises. Our petition uThixo ke ungekho kungakhange athethe nawe. You petition God usendaweni right. Amen. Funeke waziwe when your petition ukwaziwe ngulomuntu uyosakuye into i-petition zakho ba uyakwazi nalomuntu. Uyakwazi uThixo. When you petition God. Praise the Lord. Akho umuntu onovese nje aze kume ngena relationship nawe. Athi ndizothi tatumkhabeni. Hayi mntatumkhabeni. Ngawundinike wawuthe uzawuthi ndandithe phi? Undazelaphi? Number one undazelaphi? Undazelaphi? Awundazi. But umuntu onondipetitiona ngumntwana olapha kwelibandla ondaziyo. Athi hayi kaloku tata ngonyaka othile wawuthe. Ngonyaka othile wawuthe. Lindele laa nto ke ngoku tata wawuyithethile. You petition God. Amen. Izake mabili. Nithandaza onke amaxesha. Sithandaza siphi bazalwane bam? Thandaza ukumoya. Amen. Suthandaza umthandazo outside the spirit of God. Be in the spirit, and when you pray in the spirit, izinto you are able ukuba umoya oyingcwele ithi iBhayibhile we asazi thina what to pray for, but the Spirit of God intercedes on our behalf. Ithi amncwine ngezincwino ezingathethekiyo. Amen. Umoya oyingcwele
akuncinele umoya ongcwele. Praise the Lord. Kuyabonakala into esiyithandazayo ayinamandla, but umoya ongcwele ufike ayijike, ayi-interprete, so that i-understandwe. uThixo mamela nike niyayiqonda icomputer. Do you know icomputer? Niyayibona icomputer? Niyayibona icomputer bazalwane bami? Apha ngaphandle ine-keys that wena mntu ozithini ozi-understandayo. Nikhona bazalwane bami? But pha ngaphakathi inendlela enza ngayo, e-interpreta ngayo, then ukuze ikwazi ukuzovela kwescreenini. Praise the Lord. Cela uphume umathele. Ukuze ukwazi ukuzovela kwiscreen, because ayikwazi uvela pha kwiscreen, kufuneka iqale iprocesswe. Iprocesswa intoni? Iscreen sithatha into eprocesswe by CPU, then inikela information iyoyiveza escreenini. Nikhona bazalwane bami? But i-computer ine language yayo, but xa unomnikwa la language yayo, you cannot understand wena, but i-understandwa yi-computer, then i-process, i-simplifies for your understanding. Izinto uThixo azenzayo zinkulu kakhulu, but uyazisimplify so that we understand. Amen. Praise the Lord. Now, you will pray in the Spirit. 2 Colossians 4 verse 2. Different prayers sizibonile bazalwane bami, zi-petition prayers, thanksgiving. Sizibonile pha ku-Ephesians, ne? Sizibonile bazalwane bami, sizibonile imithandazo. Awukho mnye umthandazo, imithandazo ye-petition, imithandazo ye-thanksgiving, imithandazo. Kukhona imithandazo eyenzelwa bonke abantu. Amen. Inamandla yonke ke le mithandazo. Uwesi thanksgiving prayers zinamandla. I-thanksgiving prayers zinamandla. Amen. Once you say thank you kuThixo, uThixo uphinda galele, because uyamthanda umuntu obulelayo. Do you remember amadoda aphiliswayo? Niyakhumbula amadoda aphiliswayo? uYesu waphilisa. Ithi kwabuya just one, and uYesu uyabuza ba, where is the other 9? And abanye babe bemkile, but lo wabuyayo kwenzeka ntoni kuye? Ithini iBhayibhile? Ithi wathwani yena? He was whole. Wenziwa wapheleliswa. They received just a healing, but xa ebuye ezobulela, ithi iBhayibhile wenziwa. Sithini isiXhosa whole bazalwane? Le nto yokukhumsha kokoko bazalwane, hayi manayi. Waxolelwa nezono. Njengoba waphiliswa enyameni, but wabuya ke ngokemva koko, ithi iBhayibhile uYesu wamenza wahole. That means waxolelwa izono zakhe, azabe isabalelwa kuye. Akafumana nje just healing, because i-thanksgiving uba nezinto ozinikezwayo. Amen. Praise the Lord. Years back, umfundisi umongameli uNcuphe wenza i-thanksgiving. Umyeni wakhe wayengasindiswanga. Wenza ntoni? Thanksgiving. Yaba iSunday emva kwalo Thanksgiving, umyeni wakhe wenza njani? Wasindiswa. uNqabarha ulele ekholwe sinsiwe ngenxa yantoni bazalwane bami? Ye-thanksgiving. Wenza i-thanksgiving umama uNcuphe, kudala wambizela ecaweni uba makasindiswe. uNqabarha angasindiswa tu, but wenza i-thanksgiving. Wathi ndiziye ecaweni, wathi ayinele waye ecaweni wasindiswa, because there's power in thanksgiving. Prayer of thanksgiving. Amen. Praise the Lord. Put in Colossians 4 verse number 2.
ungaze ube nesizungulezane abe nencilikithi usathana kukuthandaza kwakho. Amen. Usathana makabe nantoni bazalwane bami? Makabe nencilikithi. Jova umakhelwane yithi usathana ngawumenza incilikithi man. Yithi menza incilikithi usathana through your prayers. Hallelujah. Imthandazo wakho makabe nencilikithi usathana through your prayers. Hallelujah. Uba nencilikithi usathana xa uthandazwa kokoko. Uyabathanda abantu. That is why when you pray, nika niqaphela bazalwane, xa uthanda uthandaza, xa uzawuqalisa ukuthi bawo yakhona into okanye ukuthatha ifoni okanye urhalele isonka ukhumbule naninyama ungayityanga izolo umbuzo kubeka utheni ngoku ubukade uhleli nje apha kwenzeke ntoni ngoku nikhona bazalwane ububukele iTV okubukela iTV khange wozele but nethi uthi bawo kunto ndirhalela ulala uzikhathe nozikhathe noba uThixo ufuna uthetha into manilale uyazikhatha ukhathwa ngusathana akukhatha usathana athi hayi unoba ufuna uthetha ubawo akho kwanto azayithetha uyozela qha uzawulala usathana uvalela iprayer zingisa ukuthandaza zingisa umuntu ozingisayo that means noba kwenzeki uyaqhubekeka. Amen. Noba kwenzeki uyaqhubekeka. You don't stop praying. Zingisa ukuthandaza. You pray until something happens. Amen. You pray until something happens. Amen. You push. That means you push. Maybe in motto yako uti push. I pray until something happens. Ingekenzeka ndiyeki. Ithi iBhayibhile masiye kumuntu uThixo makayeke uthi quthu uThixo masingamphumzi kukuzingisa ukuthandaza ngawumngqube kancinci uendi angalali unko apho. Amen. Zingisa imali zingisana into bazalwa nesisakuthandaza niphaphamile kuko. That means be watchful. Don't just pray, be watchful. Watch and pray. Zingisana ukuthandaza niphaphamile kuko. Hey, umbulelo bazalwane. Niyayibona umbulelo? Nina ntoni bazalwane bami? Ude kwalapha uThixo ehambe nathi. Ayaya. Hallelujah. Kukho bekuthiwe asizugqiba asizugqiba lo nyaka. Bekuthiwe zininzi izinto zazithethiwe bazalwane. Nikhona bazalwane nina zange mhlambe nigqityelwe. Thina nonkosikazi wami sagqityelwa nje kodwa size sinikwa i6 months yomtshato uzawuvese uphele in 6 months. But ngoku siqabele nikhona bazalwane i6 months yadlula. Sisibaba noba bazawuthi another mhlambi emva kwe3 years, emva kwe5 years, emva kwe10, emva uThixo uzosasigcine asukuThixo ngoba siyazingisa ukuthandaza. Ukuthandaza xa uzingisa ukuthandaza izinto ezingenzekiyo kubantu ziyenzeka kuwe. Hallelujah. Izinto ezingenzekiyo kubantu ziyenzeka kuye. Amen. But prayer kukuncokola naye uTata. Uncokole naye ngelanguage yakhe. Kukhona indlela my sons bayayazi xa befuna uniqhatha. Nikhona bazalwane bami? Njengoba le langotyongotsho le yabo langotyongotsho I phoning Piper University I phone langotyongotsho I phone langotyongotsho but ndiyayazi xa izawuqhatha ithi molo tata WhatsApp othi molo tata
after 30 days. Yeah, kuba izaba 31st ngomso ndizawurhola. Molo tata. Usahleli kakuhle tata. Usahleli kakuhle tata apho, usahleli kakuhle apho tata. Kwenzeka ntoni nami enhliziyweni ngoku? Bensabambile, bensayibambi bayele ntwana iPhone le. Ngoku enhliziyweni lanto ibithepha yehla ithi goqo ezantsi. Elandelayo ke ngoku into sesiyazi. Hey man tata apha kuphele into yokutya apha. Sendigqibile kaloku ngoku nami ngoku ngalanto babe nditshekishiwe ukuba ndisahleli kahle. Inhliziyo seyivese yathi nyibilili yawuhlala ezantsi isemafutheni. Now there's a way that we approach our heavenly Father. Sinendlela esimenza amandelwe utata wethu. Uvese ufike nje phambi kwakhe uthi wena hey ongalinganiswa nanto. Hey Nkosi yamakhosi, uthi wena ndinguye endinguye. Uthi wena uviwa ubumnyama xa bubona wena buyabaleka. Nikhona bezalwane unqokola uzama ukumsofta inhliziyo yakhe. Uthi wena wawukhona umhlaba ungekabi uncoma inhliziyo umenza akungathi noma behlele esihlalweni amane gushugushuza. Nikhona bezalwane uthi wena ukhala kunensuku. Uthi wena ngumaxhoba ayakhawuleza into esiphangiweyo singcwabile. Uthi wena uthi nzulu nengxangxasi zazo ziyakwazi. Uthi wena intaba ziyanibilika phambi kwakho. Uthi imithi qhoba izandla, imithi qhobele wena. Nikhona uthi wena amafula aluthulwe nyawo zakho. Uthi wena isibhakabhaka wasitwazulula ngezandla zakho. Usebenzana naye utata aqonda uthi ke ngoku xa soze uthi tata ndilapha zekuwe khona lento lombandela funeke sibonisane. Ulungisa inhliziyo katakakho, uyayilungisa inendlela yokulungisa. Praise the Lord. When we pray and awuziwedwa funeka uze nobuthathu bukaThixo. Nikhona uzolo funeka uze nobuthathu bakhe njengoba uthetha kuye uYesu funeka abe khona, then umoya naye inguye okuthweleyo. Nikhona uzolo ukherwe ngumoya oyingcwele. Xa ufika pha ufika uYesu ekhona, igazi lika Yesu lichitha, umoya ongcwele ekuthwele. Aqonda uba angeke ndingamphenduli because uze ngeorder yasezulwini. Amen. Uze ngantoni? Ngeorder yamazulu. Amen. Thanksgiving. Uyamncoma uncome ubulele. Ubulele. Funeka ubulele man, ubulele. Noba ukabi nayo imoto, just bulela njengoba uphila. Praise the Lord. Yazi into uma ngenyawo, it's a blessing. Ndayibona mhlanda angakwazi uma ngenyawo, na paralyze. Ndayibona yho lento ungakwazi uzihlamba, ungakwazi ukwenza nto. Yho. Ndabona lemadoda ezandla sixabisekile izandla nenyawo sibalekile. Wakwabona uhlanje niyakwazi uhlanje. Uparalyze ungakwazi ukwenza nix. Inhloko le xa uzama uyiphakamisa iyawa. Uyawa. Ikhona uzolo. Nina nisazi izinto. Ungayithathi for granted into yoba uyahamba. Ungayithathi for granted into yoba uyaphatha izinto. Ungayithathi for granted into yoginya ukutya. Uginya ukutya. It's a blessing.
I-blessing ukuginya ukutya kuhlale esiswini. It is a blessing. Ukwabona abatyiswa akusangeniswa kufakwa ngepipe. Unebhodlela efakwayo ipreswe. Just nje ipreswe ingene esiswini. Akakwazi ukuginya ivalekile apha. Uvalekile apha. Akakwazi ukutya ifakwa ugqojozwa kwesiswini. Iyapreswa nje kungene ukutya kuhlala. It is a blessing even to breathe. Abantu bekwi-corona abebefumene ngela xesha le-corona baberhala bangathi umoya awuzi moya. Azolani, it's a blessing. I-thanksgiving xa usiya phambi koThixo iya nembulela uthe Nkosi bawo, Enkosi bawo, Enkosi bawo. The people now namhlanje abangekazi noba bazawutya ntoni, but i-breakfast yabo ibisemgqomeni. I-breakfast yokuqala yabo ibisemgqomeni ngokhokho nje lwesonka esilahlwe ngumuntu ogezayo. Khokho akulahla ukutya abazalwane. Ingayenzi loo nto. Ungazuyenza into olahla ntoni ukutya. Ubuhluthi lukhokho lwakho lufake olakhokho eplastikini. Uzawujika lube enye into. Upha abantu batye. Ukutya kwenziwa njani bazalwane? Akulahlwa. Akulahlwa. Xa ukutya okushiyekileyo uthathe ukuphake uhambe uyokhangela. Uba abazi ukutya abantwana ungakulinga ukulahla ukutya. Ndibabetha gqitha abantwana bam once umntana adlale ngokutya akudlalwa ngokutya. Yintsikelelo iphiweyo ngubawo. Iphiwe. Kukho abantu who-desire ukuba ndifumane elaa khokho lesonka. Niyasikhumbula isityebi? Isityebi niyasikhumbula? Sasinezinto zonke emhlabeni. Sinamanzi amaninzi. But kwawelwa. Kwathwani kwawelwa. Xa sekuweliwe yayirhalela. Even uthi ngawundicelele uLazaro okoba athi nkxu ngomnwe azothi qapha nje apha elwimini lwam. Amathontsi nje, ithontsi nje apha emlonyeni. Thonsi. Nikhona bazalwane. Njengoba wena vese ukufaka eplastikini ukulahla emgqomeni. Uyaphinde uyenze loo nto. Uthatha ukufaka esikaftinini okanye kwi-take away unike umuntu opha esitratweni. You'd appreciate laa nto umnike yona. Amen. Masiye kuTimothy, 1 Timothy. Siyayalelwa ke ngokwapha. Lena ngumyalelo lo 1 Timothy chapter 2. Umyalelo to us. Umyalelo kuyalelwa thina uThixo apha utata wethu ubawo wethu osezulwini uyalela thina. Uthini ubawo? Uthini ubawo? Verse 1. Imigqaliselo ukuba imigqaliselo yokuba sithandaze abantu bonke ithi uthi ndiyavuselela ngokuqala kwizinto zonke ithi nenze into bazalwane isilungu sithi izikhungo petitions nenze izikhungo bazalwane nenze izikhungo nenze i-petitions. Uba uyayifuna lento simpetishine ngezwi lakhe, uyayithanda utata wethu ukuba masiye kuye ngezikhungo. Amen. Niyabona uba yohlukile i-petition nomthandazo. Niyabona bazalwane niyabona yenye level yomthandazo le i-petitions izikhungo. Uthi nikhunge. Amen. Niphinde nithandaze.
Yabona ke ngoku izibongozo zi-ask zizicelo zingcelo. That means you are expected ukuba uthini ucele uthi ubawo anicelanga nto kwade kwangoku. Kanicela ngani? Kwade kwangoku anithina anicela ngani? Yes. Bazalwane imibulelo icela imeza ithi umbulelo kufuneka uhlale uwenza ithi meza. Yes. Ezi zinto sizenza ngenxa yabani? Yabantu bonke. Amen. Sithandazela ngabantu abasezijele, sithandaza ngabantu abasezibhedlele, sithandazela ngabantu abalele phansi kwebridge, sithandazela ngabantu abase kwi-homes, sithandazela ngabantu abahluphekayo. Siyathandaza, we petition God, senze imithandazo, senze izibongozo, senze izicelo, simcenge utata wethu ukho amaxesha oba umenze njani? Mcenge. Amen. Andithi nawe uyafuna ucenga? Andithi nawe uyafuna ucenga? Awufuna ucenga? Awufuna ucenga? Awufuna ucenga? Awufuna ucenga? Zandi, awufuna ucenga? Amen. Akekho umuntu ongafuni uthwani cengo. Wonke umuntu uyarhalela athina cengwe, wonke umuntu uyarhalela acengwe nje. Nikhona mzalwane? Yeah. Praise the Lord. Because ubawo uyayithanda naye lantu ba abone ba thina babantu. Because xa umcenga umuntu uyibonisa uba utheni uyamdinga. Ndiyakudinga. Ululutho empilweni yami. Ululutho empilweni yami. Amen. Ululutho empilweni yami. Amen. Yes. Sithandaza ke bazalwane sithandaza ngokumkani nabo bonke abasekongameni. Mamelani ukonwaba nokuzola kusekuphi bazalwane bami usemthandazeni. Mamela ukonwaba nokuzola kuphi bazalwane bami? Ngowuthatha amanqaku uyonela, ngowuthatha amanqaku ukonwaba emthatweni mntanami kuphi? Mxelele zide thatha yena. Ngoba nepeni ukuthatha amanqaku. Ukuze nihlale kamandi even emthatweni. Into enihlalisa kamandi intoni? Umthandazo. Because once singathandazi bazalwane ubona yonke into erongo emntwini. Xa ungathandazi ubona yonke into erongo. Amen. Nebazalwane mpa singangathandazi ngokwapha ungabona isiphako ezininzi, ubone izinto ezirongo ezinjani ezininzi. But when you pray kukho izinto that umpawo azogqumayo ungaziboni. Amen. Because prayer isenza sivuleke indlebe kuThixo umthandazo, sive ubawo more than ukuva ingxolo kaSathana. But uSathana xa ungathandazi uthetha kakhulu emntwini. Amen. Nangoku abanye ingcweleha ezizawubuya ziwile kwi-holidays nezi sezihambile ukuba bake bayeke uthandaza bazawungena kwizinto, kwimibulo, kurhexezo, kwizinto ezimdaka ngoba abathandazi. Once you stop praying, uSathana umvulela umnyangokazi omkhulu. But once you start praying, uSathana akabinalo igunya lokungena empilweni yakho. Amen. Uyavaleleka umthandazo uba once you ring-fence uzibiyele ngomthandazo, uSathana uthi ehalela uaccessa angakwazi atshiswe ngamalangabi omlilo omthandazo. Hallelujah. Uyazibiyela when you pray. Amen. Wenza njani? Uyazibiyela when you pray.
uyazibiyela. Akho mntu unokwazi ke xa uzibiyele through prayer ukungena, because uzibiyele. Uzibiyele. Uthe rhalela ungena angakwazi ungena. Praise the Lord. Hallelujah. But ukuba awuke wangathandazi, kuzaba lula man, kuzaba lula. Uzavese enze nje kube lula zonke izinto zakho. Uyazingenela, ungene ephuma nje apha kwakho, angene ephuma, nalapha empilweni yakho angene ephuma. Praise the Lord. Because you are not praying. But when you pray, kuba khona ukuzola, peace, ukonwaba, joy empilweni yakho. Amen. Sithi izinto noba zisenzeka, but when une joy, joy in my heart. Ayithi asizukwehlela izinto, but zizakwehlela, but kodwa ngenxa yoba usemthandazweni kube khona ijoy. Sihlonele uThixo, sibe nokundileka konke. Undileke. Uyakwazi ukundileka. Ube nesidima. Amen. Ube nesidima sikaThixo. Ndingabi ngutata o-cheap. Ungabi ngumama o-cheap, ungabi intombi e-cheap, ungabi ngumfana o-cheap. Uhlonitshwe. Uthethwe ngawe kuthiwe hayi ungasondeli phaya. Ngumntwana kaThixo lo. Soyika uThixo wakhe. Undilekile, unesidima. Uyindoda ekhaya, unesidima, uyoyikwa. Woyikwa nguSathana. Even kwi-community uyahlonitshwa. Undilekile. Amen. Awukho lula. Isikali sakho nethu ubekwe esikalini siye ezantsi. Amen. Masiye ke ngoku sisheke ezimbini i-scriptures. Acts 14 verse 23. Sizawuthandaza. Mamela ke bazalwane, when you are praying, yazi xa uthandaza uba sensitive. Uba ngumuntu onjani? Sensitive kwimimoya. Ba sensitive kwimimoya. And xa uthandaza umoya ongcwele uyongama empilweni yakho. Praise the Lord. Mamela, angeke uyabona xa unomoya ongcwele, umoya ongcwele teaches you how to wear. Umoya ongcwele teaches you how to talk. Umoya ongcwele teaches you how to uba uhlala njani. Umoya ongcwele ukhuzwa nguye. Nikhona bazalwane? Nikhona? Uthi ukhalela unxiba le athi umoya ongcwele no, not today, no. Khuzwa ngumoya ongcwele. Umoya ongcwele uthi ukhalela ukwenza le athi umoya ongcwele no, not well. Ukhuzwa ngumoya ongcwele. Akumelanga sikhuzane xa sinomoya ongcwele sithandaza. Awukhuzwa. But umoya ongcwele uthetha nawe uwedwa athi le ayenziwa umntwana kaThixo. Amen. Ndike ndimoshane, ndimoshe la mama athi seyihambile ndiphinde ndixa ibuye ngene emotweni kodwa sana emanama noba ndizawuthetha kuqala enye ndithi kodwa ndizama ucela uxolo man, but ungayenzi into ethile, ungaphinde uyenze into ezawunde. Ndizama ucela uxolo ndikhona abazalwane because umoya ongcwele uye wathetha nami sendihambile nobe berongo, but indlela mna endiye nam-adressa ngayo ibe njani bazalwane bam?